Daefluf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr yawbae jaceuq ma. Iqnan laer aernya-aer ya keuvni Sanqpaq Miqyaer nae bidaef bijawr naeqlaf-euq, yawmuiq jawrshar dov-eu jeq biflaf-euq, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mya. Khoertaef maqngeur-eu, nymq-mr iqnan aryamq heu yamq lafkhoer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe nae khawf parya ja sawr-euq mirnae, parya dzawgeuf mirnae khawf, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mya. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma de. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yawjawr navluf ngaq naeq-aer tiqkawv lof-aer dzawgeuf luf-eu deuq, Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq luf-eu deuq, ghaq yurgeuf luf-eu deuq hawr-eu, dzawgeuf luf-eu deuq, ghaq caw bif luf-eu deuq, guiqlanq sharcaw naeqluf-eu deuq, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mya. Nawmaf yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq janrdeuq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr aqduimaf tiq ghaq lof-aer dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu garkawv uqdzan nga taq laer ngeur nar, lawqhaw-eu jeq hawr-eu murjur jur-eu laer aer-eu heu nyiq jeq-anr uicuiv dzawgeuf mawf mya arlawr. Lawqhaw-eu jeq laer aer-eu hawr-eu murjur jur-eu jeq laer aer-eu heu, aqyawf tiq hmq-a lor, maqngeur nar durler mae lor, maqngeur nar eq tiqjeq-anr aerlar lor, maqngeur nar lawqhaw laer aer-eu jov-eu gar aerlar, maqngeur nar murjur jur-eu laer aer-eu jov-eu gar aerlar. Aqyuif nyir deuq sharnoeq haw ma lor. Aqkaq-euq dawq heu nga taq laer ngeur nar, durler-a de, nuinoeq lafkhoer durler-a. Murjur jur-eu hawr-eu lawqhaw-eu aer-eu teu durler mae. Aerkhawf, aqyawf tiqjeq maqngeur-a. Aqyawf jeq yawq-aer bofbaw taq. Aqyawf jeq yawq-aer bofbaw-eu laer aer teu-aq, maqdurler mirnae bofbaw-eu mae arlawr. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof gui kar-eu. Yaqkov yawhuiq 1 yawzaq 12-anr tiq ghaq lof haw ma. Yaqkov yawhuiq 1 yawzaq 12-anr tiq ghaq lof-aer gui nae dzawgeuf kar-eu. Garkawv kawvma-euq uqdzan nga taq laer ngeur nar, murjur jur gar yadaq-eu laer boftaq nga lawr. Murjur jur gar yadaq-eu hawr-eu lawqhaw gar yadaq-eu laer aer-eu aqyawf tiqjeq-anr aer maqngeur-a laer yawbae binoeq taq mawf mya de. Kae yawzaq 12-anr tiq ghaq lof gui ma. Lawqhaw-eu jeq-anr yadaq ngae, or coer-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, lawqhaw-eu jeq-anr yadaq ngae, aqdir or coer nar, mqmaq maqbyav zarzir bidaef-eu shuir-euq khof za taef-a. Shuir-euq khof khoer-aq, ngaq-anr gaq-eu tsawrhaq-anr ngar bif ma laer Miqyaer nae aertaq-euq shuir-euq khof khoersiq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Jarlif heudeuq lafkhoer heulof boftaq nga arlawr. Yawzaq 13, 14, 15, 16, 17, 18-aer keuv gui nya nga arlawr. Murjur jur-eu jeq garkawv boftaq nga laf-eu deuq arlawr. Kae gar heu canr hawngae, Jarlif heudeuq-euq lafkhoer taef-aer aqduimaf dzawgeuf ma de. Yawqgar yawq laer dawq ya ngaeqkeuv-ir nga laer-aq, yawqgar yawq yawqdeuv yawq Jarlif mqpar gui ma-iq, iqnan aryaq heu ya lafkhoer heudeuq-anr taef-aer ghaq yur ma arlawr. Sanqpaq Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer heulof boftaq nga. Lawqhaw-eu jeq-anr yadaq ngae, or coer-eu tsawrhaq. Lawqhaw-eu jeq-anr yadaq ngae, aqdir or coer-eu tsawrhaq. Mqmaq maqbyav zarzir bidaef-eu shuir uqkhov za taef-a laer aertaq nga. Aqmeq. Khoertaef maqngeur-a de nyir deuq. Shuir uqkhov khoersiq-aq aqpaq jeq nga laer ngeur nar, Sanqpaq Miqyaer nae ngaq-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-anr bif ma laer Miqyaer nae aertaq-euq shuir uqkhov khoersiq mae laer boftaq mae arlawr. Aqmeq. Toma-iq gaq-eu nyir deuq, nawr, ngar, nawr ngar laer yawqha yawqha toeq kar-eu, Miqyaer-anr gaqluf-eu tiq ghaq ma lor. Miqyaer-anr gaqluf-eu mir-a lor. Nawr ngar Miqyaer-anr gaq-eu ma laer aer-eu sarkir aqgeu hmq nae byaq nmr. Sanqpaq Miqyaer nar aqyawf-anr gaq-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawf bif ma laer aertaq-euq shuir uqkhov khoersiq, lawqhaw-eu jeq yadaq ngae aqdir or coer-eu tsawrhaq khoerdeuq-anr bif ma laer aer-eu mae arlawr. Aqmeq. Toma-iq lawqhaw-eu jeq-aq, murjur jur-eu jeq-a lor. Murjur jur-eu jeq-aq lawqhaw-eu jeq-a lor laer aqduimaf sharnoeq kar-euq. Nymq-mr haiq gar video-anr bae hawluf-eu aqyuif nyir tiq ghaq na, video-anr gar narhaq luf-eu aqyuif nyir tiq ghaq na, Yawqha nuima-anr yawqha aerkhof-awq arlawq. Heugar nawr-aq tiqkawv lawr, aqduimaf tiqkawv lawr jawr-eu maqngeur-eu mirnae, maqngaeq khof nya nga arlawq. Lawqhaw-eu laer aer-eu hawr-eu, murjur jur-eu laer aer-eu teu, aqyawf tiqjeq-anr aer-eu la lor. Aqduimaf kaqnar-eu myav jeq ngae de, aer-eu ta lor laer ngaeq-eu jawr, aer-eu la lor laer aer-eu jawr, aer-eu gha lor laer aer-eu jeq jawr ngae arlawq. Teumirnae bi ghovshaw mawf mya yawqghaq nav-euq. Kae, tsawrhaqzaq tiq ghaq tirghaq nuijan maqdur ler-a. Saqlaq ghawqmya ghaq heu murjur jur-eu hawr lawqhaw-eu heu, aqyawf tiqjeq-anr aer-eu mae laer maeq-eu ngar yagaq luf ma arlawq, ngaq naqbawr bae yagaq luf ma. Aerkhawf ni ngaq-euq nuijan nar, aqyawf tiqjeq maqngeur-a laer janluf le. Hageuf coer nar nawmaf nav jav te. Hageuf coer nar yawqha nav jav. Maqhageuf coer-awq yamae jeq maqngeur. Ngaq nae khar hageuf lof-aer ya hageuf-a laer nawmaf-anr tiq ghaq-aer ngar aer-a kawq maqjav. Nawmaf lawqhaw-eu jeq khawf aqyawf tiqjeq, murjur jur-eu jeq khawf aqyawf tiqjeq mae laer jan taq-euq nar, hageuf taq-euq nar khawf yawqha nav jav. Aerkhawf video heu hmq-anr aryaq saq ngae keuv narhaq jir hawsher laer kurcawq mawf mya. Lawqhaw-eu jeq laer aer ngaejawr-aq, aqkar dawq-anr nae yawmar mar laer ardov nar, tser mr haw-eu, lawqhaw-eu laer aer-aq tser mr haw-eu, arlawq. Larhuq dawq jir, dawq-eu dawq-anr nar ircuf tov zmq gar dur nya. Beq ve lawr ve laer maqsiq-aer ngaeq gar dur nya arlawq. Saqlaq tiq ghaq nae ngar ja sawr-euq ma arlawq. Lawqhaw laer aer-eu teu aqkar dawq maqngeur-a laer aer-a arlawq. Lawq teu aqgar nae lar-euq maqsiq laer aer-eu mae arlawq. Aqyuif nyir deuq tiq ghaq nav siqnya nar aerlar-awq de. Lawqhaw laer aer-eu ghaq tser mr haw gar aer-eu mae arlawq. Yawjeq maqjeq arnyaf garma-anr bae shuir tiq hmq mawr ngaq, shuir lafbaeq mawr ngaq, shuir lawrdan mawr ngaq, shuir lafduq mawr ngaq. Aerkhawf, shuir hawr-eu guiqshuir maqngeur nar khawf aqtur, aqduimaf maqsiq nya mirnae, shuir saeqdaq-anr ir-awr nae ya lawqhaw-ir-euq mae arlawq, ya tser mr haw-ir-euq mae arlawq. Shuir nga lor, guiqshuir nga lor, aqtur nga lor, aqmar nga lor, aqpawf nga lor laer ya tser haw-ir mae. Miqdzaq nae, shuir saq-anr ir-awr nae miqdzaq nae keuqdov haw-awr nae taef-aer siqlar-euq mae. Khoerlof durni, aqduimaf Kalizaq tiq ghaq-euq daefzir-anr jir, lawqhaw-eu jeq tser mr haw-eu jeq teunae, heughaq Miqyaer-anr gaq-eu nga lor, Miqyaer-anr maqgaq-eu nga lor, Miqyaer-anr arnav gaq-eu nga laer mawrlar-euq mae. Iqnan aqdui-euq daefzir lafkhoer maqanr dawq-anr nae ya aernar, taqkof dawq-anr Miqyaer lawqhaw-eu jeq jav-eu mae. Yawfjir-anr Miqyaer lawqhaw-eu jeq jav-eu mae. Taqkof dawq laer nar tiq ghaq nav maqsiq nya bawle. Yawqha-anr taef-aer maqngeur nar nawq-anr taef-aer ngaq-anr taef-aer Miqyaer lawqhaw-eu jeq jav. Maqngeur nar nawq-euq yawfjir-anr Miqyaer lawqhaw-eu jav. Maqngeur nar nawq-euq Kalizaq armur-anr Miqyaer lawqhaw-eu jav. Maqngeur nar nawmaf-euq pu-anr Miqyaer lawqhaw-eu jav-eu mae. Aqdui-euq daefzir-anr Miqyaer lawqhaw-eu jeq yadaq ngae, aqdir or coer-eu tsawrhaq, aqdir or dzeur coer-eu tsawrhaq, aqdir Miqyaer-anr gaq-eu ma laer sarkir byaqdov laf nya-eu tsawrhaq-anr, Aqda Miqyaer aqyawf bif ma laer aercaev taq-euq maqbyav zarzir daef-eu shuir-euq khoer siq za-euq mae. Aqmeq. Lawqhaw-eu jeq-anr ghaqler-euq deuq-anr, lawqhaw-eu jeq-anr ledzeur-euq deuq-anr, maqanr nar saqmer bawr-aer anq laer tuq ghof, aqtaer teq daqloq saqmer bawr-aer anq deuq-anr aqda bi davler-eu lof-aer, Miqyaer aqdui-anr lawqhaw ngae, Miqyaer tser mr haw ngae, aqdir aqmar pyeufler-euq deuq-anr, ghaqler-euq deuq-anr, Sanqpaq Miqyaer aqyawf nae bif ma laer aertaq-euq maqbyav-ir daef-eu shuir-euq khoer siq bif-eu mae. Aqmeq. Lawqhaw hawr-eu murjur jur-eu maqdur ler-eu garkawv ja keuv ma jawr pov-aq. Heugar maqja keuv yawkaq, aqdui-anr aqjeq jeq lawqhaw luf-eu nga laer aqduimaf yawnymr nymr laer sharnoeq kar-euq. Aqduimaf nar tiqjawr lafkhoer yawbae ngae nan, Yeqsur ghofdaef lar-euq ngae nan guiqlanq shar-eu beu lawr lawr. Guiqlanq ngamaf Kalizaq deuq, Yeqsur-anr jan-eu deuq guiqlanq yashar arnan keuvlar-euq mirnae, jawrnan heu jawr-anr nar guiqlanq yashar ler-a laer noeqcaev taq nga. Tsawrhaq tiq ghaq maqngeur nar nawr, maqngeur nar ngar, guiqlanq sharler-eu keuvlar-euq gar Jarlif teumaf baf-awr nae, car sanqbof teumaf baf-awr nae, laeqhmq ghaq-euq gar uqyaer yaer canq-aer nga. Or, guiqlanq par sharler nya mya. Irkanr lmrbof nae ya yuf-eu mya laer noeqcaev mae arlawq tiqdeuq nar. Aqyuif nyir deuq-or, heughae lawqhaw tiqjeq pyeuf mae de, aqyuif nyir deuq de. Lawqhaw nar ghawqmya jeq jav nga aqdui daefzir lafkhoer. Lawqhaw nar ghawqmya jeq jav nga. Heu-aq yawnymr nymr laer aerkeuv ma lawr. Awr, jeqgaf gaf-eu deuq jir, awr, heujawr-a jawrnan heujawr-anr keuvlar nar ngar guiqlanq sharler le. Yeqsur ghofdaef lar-euq arnan mirnae ngar guiqlanq ya sharler-a. Pawrcaq-eu jaqler-a. Miqyaer-eu jaceuq ler-a, uqduq-a tanqler-a, pyurdaq ya dawvler-a, tserbymr tiqbymr ya tanqler-a laer noeqcaev-awr nae jawr ngae, awr, jeqgaf gaf-eu deuq mirnae lawr. Hae, khoer pawpav, nawq-euq mirtsaq zeur laer tiq ghaq lar taq ngaq jer laer, nawq-euq nymr zeur laer tiq ghaq lar taq ngaq jer laer, nawq-euq saeqkaef zeur laer tiq ghaq lar taq ngaq jer laer, nawq-euq lo zeur laer tiq ghaq lar taq ngaq jer. Awr, guiqlanq par ya sharler nga. Iqnan, lo zeur-eu tiq ghaq lar ngaq, saeqkaef zeur-eu tiq ghaq lar ngaq, maqngeur nar mirtsaq zeur-eu tiq ghaq lar ngaq, maqngeur nar nymr zeur-eu tiq ghaq lar ngaq laer cawqpar shaw-eu mae. Arlawq, nuima cawqpar shaw-eu mae. Tiq ghaq nar povjaq povdawr-eu tsawrhaq deuq, iqnan Yeqsur Kali ghofdaef lar-euq mirnae, Yeqsur Kali ghofdaef lar-eu arnan mirnae, guiqlanq ya sharler-a, Miqyaer-euq dawqkawq ya narhaq ler-a, Miqyaer-anr jaceuq ler-a laer noeqcaev taq-awr jawr ngae, awr, irbawrpav tiqnan pyur ngaq yar yalar-eu, tiqnan pyur tiq yar yalar-eu, tiq ghaq kurlar-euq nga. Awr, iqnan guiqlanq par ya sharler nga laer noeqpar shaw-eu mae. Arlawq, aqduimaf tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq noeqpar shaw-eu mae. Gaq-eu nyir deuq-or, heudeuq-aq maqanr dawq-anr nae aernar, aqter aqmawr-ar pyeufluf khawf, Miqyaer aqdui-anr lawqhaw-eu tiqjeq pyeuf mae. Arlawq, Miqyaer aqdui-anr tsermr haw-eu tiqjeq pyeuf mae. Arlawq, aqter aqmawr-ar heu-anr jir maqghaqler-euq nar, maqbyav-ir daef-eu shuir-euq khoer khoersiq aqjox zaq nmr-eu nyir deuq, aqdui daef-ir lafkhoer. Kae nyir jawr pov-aq, shuir-euq khoer-euq garkawv jir tiq-aer naq-awr nae, murjur jur-eu hawr-eu lawqhaw-eu heu aqyawf tiqjeq-anr durler mae laer saqlaq tiqdeuq navmaeq-eu mirnae, heu nyiq dawq-anr ja shawrlar ma-eu jeq. Aqkar nan arsaq saqler jawf-aer aqduimaf nyaeqjan-anr nae ghaq yurgeuf taef-a. Yawqha-aer ha aqduimaf narhaq kar-eu, ngar jir aqyuif nyir deuq-anr narhaq ma de. Aqyuif nyir deuq-or, nawmaf lawqhaw-eu laer, tsermr haw-eu laer aqgar aer le. Jarlif-anr geufmawr maqlof. Geufmawr myaq ler laer Yaqkov yawhuiq 1 yawzaq 12-anr nga lawr laer aerpaq ghae ma. Aqyuif nyir deuq ghovshaw nya paq-aer garkawv nyiq kawv-anr bae daeq ja naeq nya nymr-a. Tiq, Aqbyaqhaq-euq daefzir-anr aqli tiq ghaq taef-aer jawr-eu Irtsav, aqli tiq li jawr-eu taef, Sanqpaq Miqyaer nar, nawqli sheuq-awr nae mawrli gawqjawq-anr lar-awr nae shaef nae ngaq-anr lawrlar-awq laer aernaeq mae arlawq Sanqpaq Miqyaer. Ngeur mae arlawq. Nawqli mawrli gawqjawq-anr sheuq lar-awr nae lawrnaeq lar-awq laer aernaeq ngae, narhaq ma nyir deuq-or, Miqyaer murjur jur-eu ghaq lor, lawqhaw-euq ghaq lor. Yawkawr ma-aer yawqha nuima aerkhof-a de. Miqyaer murjur jur-eu ghaq lor, lawqhaw-euq ghaq lor. Ngaq nae jantaq-euq nar, Miqyaer nar lawqhaw-euq mae arlawq. Miqyaer nar tsermr haw-euq mae arlawq. Aqbyaqhaq ngaq-anr arnav-aer gaq-eu nga. Aqbyaqhaq ngaq-euq aerdawq arnav-aer gaqler-eu nga. Aqbyaqhaq ngaq nae tsermr haw-euq gar ghaqler nga lor. Miqyaer tsermr haw-euq mae. Khoerngae Aqbyaqhaq Miqyaer tsermr haw-eu, Miqyaer lawqhaw-eu jeq-anr ghaqler-euq mirnae, dawqma sarjax za-euq mae. Dawqma sarjax za-euq taf-aer guiqlanq ghawqmya za-euq mae. Aqjox zalaq guiqlanq. Aqyawf-euq aqli lawrduq-anr bafdav-awr nae micaer nae cawv saef-eu laer keuvlar ngae, Sanqpaq Miqyaer, nawr jan gar ngar mawr ma. Nawqli-anr taq cawv saef, khoer paw paf jir haw ghae sher laer toeqmaeq ngae, Aqbyaqhaq ghawrpyawr nae haw ngae, yawr tiq mawr uqcoer bawrdur-aer ngeuqler taq-euq gar yamawr-euq mae. Heumawr nyaef-awr nae Irtsav-euq danzar ngaq-anr lawr-awq. Maqngeur nar miqdzaq janrpuiv nae lawr-awq laer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-awr, yawr uqcoer tsof-eu yawr aqbuq khoermawr nyaef-awr, Irtsav-euq danzar lawr-euq mae. Heu-aq Sanqpaq Miqyaer nae Aqbyaqhaq-anr lawqhaw-euq, Aqbyaqhaq-anr tsermr haw-euq. Gaq-eu nyir deuq-or, aqduimaf nar, Miqyaer-euq maeqshi iqbaxzaq pyeuf-eu baqdanae, Miqyaer nae ghawq-ir ghae-awr nae yaqhaer yaqgar daqgeur-eu tsawrhaq pyeuf-eu baqdanae, Miqyaer-euq maeqshi sanr-euq tanrjoe pyeuf-eu taq-euq baqdanae, naef saqdaq nae bi shuir tawv-euq baqdanae, lafyaq khoertav ya kanr shir ghaq aqduimaf. Aerkhawf aqdui-euq danyar Sanqpaq Yeqsur, Miqyaer-euq yawrzaq pyeufle-awr nae, lafyaq-anr kamq shir dan naeqlaf mae arlawr. Aqmeq. Irtsav-euq danyar yawr lawr-euq lof-aer, aqdui-euq danyar Miqyaer-euq yawrzaq pyeuf-eu Yeqsur Kali lawrdan naeqlaf-euq mae. Aqmeq. Miqyaer guiqlanq-anr tiqghaq lof jaceuq kar-eu. Bartirsaq Yorhaq aqyawf-euq taqbaer nyiq ghaq-anr bae, aqyawf zaqlanr nyiq ghaq-anr Yeqsur oeluf ngae toeqmaeq naeq-euq mae arlawr. Mirtsaqzaq-euq iqbax piqyae-eu Miqyaer-euq yawrzaq-anr hawsher laer toeqmaeq naeq-euq mae arlawr. Miqyaer-euq yawrzaq laer aqjox gar kur nga laer aqdui laeq caw tae ler-euq mae arlawr. Caw tae ler-awr nae Yeqsur jawrluf-eu jawrduq lekeuv-awr nae, Yeqsur-aq Meqsirya lawr ngaq laer siqnya lar-awr nae, aqdui laeq Bartirsaq Yorhaq-euq taqbaer, Bartirsaq Yorhaq-euq zaqlanr nae Yeqsur-euq zaqlanr pyeufpar-iq mae arlawr. Gaq-eu nyir deuq-or, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer sharnoeq-awr sher. Arhu jeular ngae nawr aqjeq-euq zaqlanr geuf ya le. Nawr aqjeq-euq zaqlanr geuf ya le, ngar aqjeq-euq zaqlanr geuf ya le. Nawr Yeqsur Kali naeq-aer tanqpuq-euq nar, Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflar taef-a. Aqmeq. Yeqsur naeq-aer tanqpuq-euq ngeur nar, Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflar taef-a. Aqdui laeq aqyawf Yeqsur naeq-aer tanqpuq-awr Meqsirya nga laer siqnya lar-euq mirnae, kakhof-a nga laer siqnya lar-euq mirnae, aqyawf taef-aer Yeqsur-anr tanqpuq nae narkhawr maeqshi-a. Aqyawf-euq ardov pyeuf-eu Beqtuvluv sheuq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur jawrgar par sheuq halar-euq mae. Khoerngae, Beqtuvluv khawf Yeqsur-euq zaqlanr par pyeuflar-awr nae, Yeqsur Kali-euq saqsaqnaq Beqtuvluv ghawqmyani mr yaf-euq mae arlawr. Aqdui laeq armyav gar mr yaf laer nar, aqdui laeq teunav-aer teqshar gar maqmawr-a arlawr. Aerkhawf, tsawrhaq ngaq her ghaq-anr kaqmur ngaq siq ngaqshaq nyiq manr ghoe nae bidzaq daef ngae, aqli li yaq khoerghaq aqdui laeq-euq aqlaf-anr kaqmur hawr-eu ngaqshaq bif-euq mae arlawr. Aqdui laeq ghae sarjax zif-eu lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aqlaf-anr bif keuvler-euq mae arlawr. Khoer-eu baqdanae tsawrhaq ngaq her ghaq yadzaq daef-euq garkawv byacaevni boftaq-euq aqduimaf mawrluf mae arlawr. Kae, nymq-mr nar, lawqhaw jeq hawr-eu murjur jur-eu jeq garkawv aer mirnae, iqcuiv Jarlif dzawgeuf mirnae, tiqghaq garkawv ngaeqdov-a nar iqcuiv ja-iq, tiqghaq garkawv cuiv ngaeqdov-a nar ja-iq laer ghae mirnae, yadzaq keuv mya arlawr. Kae, lawqhaw jeq-aq siqnya lar ghaq mae arlawr nyir deuq. Sanqpaq Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aqyawf aqli-anr, nawq aqli teu ngaq-anr lawrlar laer aernaeq ngae, Sanqpaq Miqyaer Aqbyaqhaq-anr murjur jur-euq gha laq? Noeqcaev maqlor-eu nyir deuq, murjur jur mae laer jan nar-awq nawmaf nav jav. Lawqhaw-euq gha laer caer mur haw-euq gha laer jan nar-awq nawmaf nav jav mae de nyir deuq de. Kae, tawrma murjur jur-eu jov gha kur nga ngeur nar heu-aq ngaq-euq nuijan aer ma de. Nyir deuq jan mawf nawmaf nav jav, hageuf mawf nawmaf nav jav, maqhageuf coer-awr nawmaf nav jav. Kae, murjur jur-eu aqjox gha kur laf nae, Sanqpaq Yeqsur Yawrdaq lawrbaq-anr bartirsaq kaq-anr nae ghofdov ler nar, naef Saqdaq nae murjur bijur-eu laer Yawsanr Miqyaer bawrtsanq-anr sheuqghae mae. Sanqpaq Yeqsur 40 nan 40 mir hawq maqdzaq ni maqdzaq-eu zanr janr-eu aryamq lafkhoer, 40 nan 40 mir byanlar ngae, Yeqsur maf hawq maeqlar-euq mae. Hawq maeqlar ngae, naef Saqdaq dovle-awr Yeqsur-anr murjur jur ler-euq mae. Nawr Miqyaer-euq zaqmar ngar mar-aer, nawr yurlof-eu khaqlo teusiq kaqmur bipyeuf lar-awr nae tiqdaev dzaq lawr laer aernaeq mae. Yeqsur janrmaeq lor, maqjanr-a lawr. Nyiq pov tiqpov ba jeq-a. Naef Saqdaq Yeqsur Kali-anr sheuq-eu nae Yeqlursaqlaeq uqduq tanqnymr-anr sheuqdav-euq mae. Hae, nawr gar nae cawqka ghae-awq laer Miqyaer-euq zaqmar ngeur nar laer, nawq-anr mqtav khaer ciq taef-a laer, Yeqsur cawqka maeq lor, maqcawqka-a lawr. Smq pov tiqpov mirtsaq khoertav kharjav-eu pyurshuir myawqganq, tsawrhaqzaq mawfler-eu, aqduimaf mawfler-eu, nawmaf mawfler-eu, ngamaf mawfler-eu, pyurshuir saer-eu deuq byaqhaw naeq-euq mae lawr. Yeqsur-anr byaqhaw naeq-euq mae lawr. Ngaq-anr uqduq tiqpov taef-aer khawf tanq-awq laer, pyurshuir myawqganq-eu deuq dawqtawvluf ngar kharbif mawf-eu ghaq-anr bifnya-eu aqkuaq jav ma laer aer-eu mae lawr. Naef Saqdaq, Yeqsur Kali naef Saqdaq-anr uqduq tanq maeq lor, maqtanq-a lawr. Tormar-iq aqyuif nyir deuq-anr narhaq ma de. Naef Saqdaq Yeqsur jawrgar murjur jurlar-euq heu gar lawqhaw-euq laer nawmaf sawr-ir laf? Aqyuif nyir deuq-euq naef Saqdaq Yeqsur-anr lawqhaw-euq gha laer sawr-ir laf? Yawqha nav jav de. Ngar lawqhaw-euq laer maqsawr, tsermr haw laer maqsawr. Naef Saqdaq Yeqsur-anr murjur jur tawv nya nar jur tawv laer lar-euq mae. Murjur jur-aq gar kur le. Ghawqmya jeq jav daeq ja-eu aer-awq heu nyiq jeq daeq ja nar aqyuif nyir deuq ghovshaw nya taef laer jan ma de. Tormar-iq lawqhaw-eu jeq hawr murjur jur-aq oe tiqjeq maqngeur nya-a lawq. Ngar har jan lof-aer jan-eu ngeur nar le. Aer-awq ngar jan lof-aer maqjan ni nawmaf aqyawf tiqjeq mae laer jan nar-awq nawmaf nae jav mae de nyir deuq. Teumirnae gaq-eu nyir deuq, heulof-aer aqdui-euq daefzir lafkhoer Aqbyaqhaq-anr Miqyaer nae lawqhaw tsermr haw ngae Aqbyaqhaq ghaqler-euq baqdanae, manqdawq nae aernar Aqbyaqhaq saqmer bawr-aer anq-euq baqdanae, Aqyawf aqli khawf maqya shir-aq, aqyawf aqli danya Yeqsur shir-euq mae. Aqbyaqhaq-euq aqli or nae jeuqle or le-euq, Irtsav-euq or nae daefle-euq nar-aq, Irsawr hawr-euq Yaqkov daefle-awr, Yaqkov hawr Irsawr or nae, Yaqkov-euq or nae daefle-eu deuq nar, Irsaqleqlav 12 jeuq 12 ca pyeuf-aer-awr, Irsawr-euq arjeuq arca pawnae nar, Eqdoq aqmyan laer Eqdoq tsawrjeuq pyeuf-ir mae. Eqdoq tsawrjeuq nga taq laer ngeur nar, Sirlav laer kur-eu gawqjawq paw jawr-eu mae laer Jarlif-anr byacaev boftaq gar yamawr mae arlawr. Kae gaq-eu nyir deuq-or, Aqbyaqhaq-anr Sanqpaq Miqyaer tsermawr haw ngae, Aqbyaqhaq nar lawqhaw-eu jeq-anr ghaqler-euq baqdanae, Miqyaer heughaq Aqbyaqhaq heughaq ngaq-anr arnav gaq-eu nga laer Miqyaer tsermawr haw ngae, Miqyaer lawqhaw ngae, aqyawf Miqyaer-anr gaq-eu sarkir, Miqyaer-euq aerdawq gaqler-eu sarkir byaqnya-euq baqdanae, Aqbyaqhaq nar Miqyaer nae bif ma laer aertaq-euq maqbyav zir daef-eu shuir khof khoersiq zageuf-eu tiq ghaq pyeuf nga lawr. Tormar-iq gaq-eu nyir deuq-or, aqduimaf-anr Sanqpaq Miqyaer tsermawr ngae, aqduimaf sanqboer bawr-aer awqnya paq-aer ghae mya lor. Aqduimaf ghaqler paq-aer ghae mya lor. Miqyaer-anr gaq-eu ma laer aer-eu sarkir byaqnya paq-aer ghae mya lor. Aqduimaf sharnoeq kar-eu. Tormar-iq iqnan aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq dzawgeuf-eu aryamq khawf myanr mya arlawr. Aryamq myanr myanr nar tsawrhaq mya ghaq maqnar jir coer-eu baqdanae, aqduimaf lawqhaw-eu hawr-eu murjur jur-aq yawf tiqjeq maqngeur-a laer maqngeur nar, lawqhaw-eu jeq hawr-eu murjur jur-eu jeq laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae, heugar naq kar-eu. Yawpov yawq, aqcawq maeqbanq luf-eu nyiq dawq par ja sawrlar ma. Aqjeq nga laer ngeur nar, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu hawr-eu or coer-eu laer aer-eu heu nyiq dawq, ma-eu dawq nar กามโกชุติခြင်း hawr-eu ตีขัดခြင်း laer mae. Nyiq jeq boftaq mae heujir. Kae, aqyuif nyir deuq noeqtmq lafkhoer yawpov yawq tiq ghaq lof-aer parmawr joer kar-eu. Iqnan Miqyaer-euq dawqkawq tiq ghaq lof-aer ja sawr ghae-euq maqngeur nar, Miqyaer-euq dawqkawq-anr yagaq ghae-euq gaq-eu aqyuif nyir tiq ghaq sar-iq tiq ghaq khoertav, Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of laqkhaq caer tsof ngaer ghae jeq hawr-eu, tsaqler dzoerler ghoer nya gaqnya-eu guiqlanq deuq za uqtaf, Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar jav-eu guiqlanq-anr janr nuisar of-eu jeq aqmyanluf javluf-ur. Aqmeq.